281-нчи гьадис. Гьали Пайхаммарны агьлюсю Айшатгъа да. Айшат кимни къызыдыр? Абубакар асгьабаны къызы. Бириси Асма, о да Абубакар асгьабаны къызы. Айшат тек Пайхаммарны агьлюсю. Абубакарны къызларына къарагъыз, Абубакар асгьаба нечик тарбиялагъан. Сиз эшитгенсиз, Абубакар асгьаба нечик чомарт болгъан. Бар затын Аллагь учун уьлешип къоя болгъан. Шончакъы бай савдюгер, тогъуз ерде савдюгер сатагъан ерлери болгъан. Барын Аллагь учун уьлешип къоя. وجودهما مختلف деп айта. Абдуллагь Зубайрны уланы айта: «Мен эки къатынгишини гёрмедим», — деп айта. Айшатдан да, Асмадан да бек чомарт, дей. Шу эки де къатынгишиден артыкъ къатынгишилени гёрмедим, дей, чомарт. Шончакъы да Абубакар асгьабаны эки де къызы атасы йимик чомартлыкъгъа айтылгъан болгъан. Амма وجودهما مختلف, дей, чомартлыгъы да башгъа-башгъа, дей. Нечик? Айшат فكانت تجمع الشيء إلى الشيء. Пайхаммарны агьлюсю Айшат гелген затны жыйып, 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 حتى إذا كان اجتمع عندها قسمت. Гьали бир жыйылып, бираз гесек тёбеге болгъан заманда уьлеше болгъан. Амма Асма, Абубакар асгьабаны бириси къызы, فكانت لا تمسك شيئا لغد. Тангалагъа бир зат да къоймай болгъан. Бугюн гелген затны уьлешип тайдырып къоя болгъан. Къайдан гелген бу хасият? Озокъда, Абубакар асгьабадан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къазаватгъа маллар, акъча уьлешигиз, алып гелигиз деген заманда Абубакар асгьаба бар затын алып гелип берип къойгъан. Умар асгьаба буса о гюн, бугюн мен Абубакар асгьабадан эсе бек чомарт боларман деп, уьйдеги бар байлыгъын эки бёлюп, яртысын алып гелген болгъан. Абубакар асгьаба буса бары да малын алып гелип къойгъан. Ох, Умар, деген, Абубакаргъа етишмеге сагъа йыракъ экен. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Гьей Абубакар, — деген, — сен алып гелген зат не затдыр?» — деген. «Бары да малымны алып гелдим», — деген. «Гьей Умар, сен?» — деген. «Яртысын алып гелдим», — деген. «Абубакар, уьйге не къойдунг дагъы сен?» — деген. «Аллагьны да, Пайхаммарны да къойдум», — деген. «Шолагъа аркъа таякъ къойдум», — деген. Сонг Пайхаммар айтгъан: «Умар, — деген, — сени де, Абубакарны да башгъалыгъы муна шу сёзлерде башгъалыгъы», — деген. Шончакъы да Абубакар асгьабаныки уллу деген. Тек бу ерде гьали бизин йимик зайып бусурман адам бар. Олар: «Мен Абубакаргъа ошайман, яда мен Умаргъа ошайман», — деп айланмасын деп айта. Бизин йимик иманы зайып адам бар. Бу Абубакарны иманы да гючлю, Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы да гючлю. Бу биревден садагъа да тилемежек. О этген затына да гьёкюнмежек, неге берип къойдум барын да. Тарыгъадымы, башгъалар берсе, о берген буса эди деп айтмай. Юреги уллу, гючлю, Аллагьу Таала бакъгъан. О саялы башгъа гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар затны: «Агьлюнгде гьакъы бар, яшларынгда гьакъы бар», — деп айтгъан.